Posa jedava tukupasidani zimene wayankhula Bon Kalindo lero lino pa 24 April 2025. The DC evergreen and unshaken. And ngati wina iwe amene uli heta umaganiza kuti ukhonza kugwesa Bon Kalindo ndiye umangotaya nthawi yako. Ine ndine mwana woopsa kwambiri and sinimapanga activism ya savage yochita attack my personalities. Ine am on a mission and mission yanga ndiyo chita rescue Malawi and mission yanga ndiyo chita promote the values of democracy. Ndipo pali ine pano I don't side with any other political party. Ngati wina umaganiza kuti ndine wa UTM, you just waste time. Ngati umaganiza kuti ndine wa DPP, sizingateke. I'm not even a UDF member. I am not even an afford. Ine ndine wa Malawi. Ndipo ndimalankhula zabwino za chipanicho ngati chachita bwino. Whether apanga zabwinozo ndi a DPP ndilankhula. Ngati sana pange bwino ndimaamenya. Ngati apanga zabwinozo ndi a PP ndialankhulira zabwinozo. Ngati zili zogwirizana ndi the values of democracy. Ndimalankhula mopanda mantha, mosanyumwisidwa. Ngati apanga zabwinozo ndi a MCP ndilankhula, koma ngati MCP yo yapanga zopusa ndiye ndimayibandulanso sinimaopa yayi. Ndipo ineso sinimayenda Malawi muno moopa wina aliyense, ndimayenda paliponse mopanda mantha. So zili ndiwe uzipanga zako, uzipanga nkhani kumapeka nkhani against Bon Kalindo. Ineyo I am unshaken and I am here. Ngati umaganiza kuti ukhoza kundigwesa ukafuse anthu amene amaziwa zaini akakuza kuti chimenechi ndi Bon Kalindo, mwana woopsa kwambiri. Ukapusa upita nane chifukwa amene alimbana ndine ambiri ayo anaziona, ndipo ukafuse kuli ma references ambiri. Nkhani zikulu zimene tikambirane a Malawi lero ndizokhuzana ndi men abuse. Nkhani za nkhanza zimene a Malawi amene ali amuna akukumana nazo. Yes, while we want to promote a girl child, women rights, koma ndafuna ndikuuzeni ndi ulule zimene amuna akukumana nazo muno Malawi. Komanso nkhani ina yayikulu kwambiri ndizoopsa zimene a opposition zipani zonse akuyenera aziwe tisanafike siku la chisankho, kuti nokha mupange chisankho chopitiriza ndi competition imeneyi kapena muibudule pansewu, chifukwa kuli zoopsa zimene zakonzedwa zimene zilipo in place. And this is evidence based, because ine sinemangothamanga kumangobwerebweta kumabwera pano kumalankhula zinthu zokuti ndizopanda ntchito, zopanda value, zopanda evidence. Ine ndimanena zinthu zimene zili ndi evidence based. Koma mwina tisanafike kumeneko ndafuna ndikutengereni kumulanje boda, komanso kwa ADEM kumulanje district education manager, pa zopusa zimene zikuchitika kumeneko, kuti mudziwe kuti inuyo mukamakhala muziziwa kuti a Malawi ena amaona ndipo amachita analyze. Tingoyamba pompa pa ADEM pa mulanje apa. Kunena kuti kumene kukuchitika za chinyengo kwambiri. Kunali ma interviews a primary education assistant amene amachedwa kuti mapeya. Ndiye ma interviews yoto apangika mwa chinyengo kwambiri. And in mafuna inu ADEM akumulanje mudziwe kunena kuti anyamata anu akukutakatani kumeneko, akulemba anthu amene sanakhalepo ma headmaster. Because mukapita mu system ya education, munthu amene amakhala peya ndiwo kuti anakhalapo headmaster somewhere. Koma anthu alandira ma 500,000
kuti alembedwe ntchito ya upeya. Mapeya amene mwawalembawo mwafufuze inu ngati ademu mpeza kuti sanayambe akhalapo headmaster olo kapena wina aliyense senior teacher anywhere, koma chifukwa cha nkhanza komanso mtima wa corruption kukondera nkhani za nepotism ndi chifukwa chake amene walembedwa. Ndiye mudziwe kunena kuti ife tikudziwa kunena kuti kumulanje kukupangika zinthu za chinyengo kwambiri, kupatula izi zikuchitika kwa DC zimene tinanena zokhuzana ndi ku procurement, kumene kukupangikaso moyo wa uchisiru kwambiri wa madiru odiriza ma business anzanu. Izizi tikuziziwa, so ukuku kwa ademu kumulanje kukupangika nkhalidwe kapena kwachitika nchitidwe wa chinyengo umene anthu mapeya achitidwa promoted amene alembedwa ntchito anthu okuti alibe olozo kwanirisa maphunziro awo ndi ochepa, komano anthu amene apazidwa upeya chifukwa cha nkhani zakatangale, nkhani zoona kuti kodi amene amasapota chipani chanji ndi zimene zilili kuno ku Malawi. Andi tikapita kumulanje boda mukafufuze bwinobwino makamaka inu a MRA komanso a polisi amene simunabadwire kumulanjeko mangobwera kuzagwirako ntchito, muzakapeza kuti pali a very cordial relationship pakati pa anthu aku Mozambique kuvira ndi anthu ozungulira kwa Gladstone, kulimbuli, kwa Namasalima, uyo kwa ujeni kwa Namwera. Mukapeza kuti anthu akumene koko ndi ogwirizana kwambiri, ndipo kuli a lot of intermarriages, especially nthawi imene kunabwera ma refugees. And anthu ochokera kumulanje even kuchitakale, gulu la anachuma, gulu la farao, magulu ena anzathu ochokera kwa Nkando amapita kukatengana ndi anzawo akulimbuli achinameta ulendo kumakacheza ku Mozambique kuvira. And even ma DC akumeneko amadziwa kunena kuti anthu aku Malawi amabwera ndi kumacheza kunoko kuvira. And so time in memorial takhala tikulandiranso anthu ochokera kuvira kumazacheza kunoko ku Malawi, ndipo even olo matimu ampira amene kumasewerera limozi. Koma pano pabwera OC uja wapa mulanje kapena SO wapa mulanje polisi amene akuzuza sopano anthu aku Mozambique. And inu mukudziwa bwinobwino a Malawi ozungulira ku mulanje muloza boda, mukudziwa bwinobwino kuna kuti a lot of activities in terms of business zimachitika ku Mozambique. Ku Mozambique ndi kumene kuli haven ya anthu aku Malawi, even kulima kumene anthu ambiri akuno ku Malawi amakalima ku Mozambique poganizira kuti kunoko ku Malawi tinaandidwa malo athu ndi azungu anazalamo tea amenenso anthu akumulanje kosama mumwa alibe ngakhale ndalama zogulira sugar kuti akamwe even masambati timatenga zimaujeni ya mapepa ndi kuoikamo sugar ndi kumuocha pa moto ndi kupanga masambati. Anthu amadalira ku Mozambique iko kumakalima. Leroli akulu a polisi apa boda komanso a MRA komanso kuphatikiza ndi munthu wina wakumulanje SO wakumulanje mwayamba kuti muzizuza anthu aku Mozambique. Mwaiwala kunena kuti posachedwa pompano mafuta atavuta kuno ku Malawi kuti muende makagula mafuta ku Mozambique kudusa boda yawo ija ndikuperekaso boda pass osakaso passport. That's the tradition. Mene zimachitikira ngati kumwanza ndi other borders, ngati anthu ozungulira ngati ku Tanzania ndi ku Karonga ozungulira ku Mbeya amangopita kutenga boda pasi ndikukalowa kuja ndikupangako business ndikugulako ngakhale zinthu zimene ku Malawi kuno kulibe. Chimodzimodzi so ku Mozambique border anthu amapita kuvira kuja ndikukatengako zinthu ndikumabwera kuno ku Malawi. Ena anakwatira konkuja kukwatira ma Mozambicans, komanso ma Mozambicans anakwatiraso kutu kwa maliyerako. Ambiri anakwatira ndithu pakana kuchisambo, ambiri anakwatira pakana kwa Njirambo, kwa Namasalima kumusi uko. Koma leroli kwabwera anthu ena ajankhanza amene akufuna azizuza anthu aku Mozambique. Ndamva chisoni kwambiri munthu ina wotchuka waku Mozambique olemera okuti olo kusingano sangatenge wamangidwa chifukwa chokuti anabwera pa boda ya mulanje
pali mbuli ndikugula mafuta mungolo ndikuthiraso mugalimoto yache kuti azipita nawo ku Mozambique. SO akumeneko ndi gulu lawo ndi munthu ina wotchedwa Wenga kumuchitira ripoti munthu uja ndikumumanga ndikukamugonesa kumulanje polisi pakana munthu uja kumutengera ku court. Izi mukuyamba izi muyambisa nkhanza. Mukamaona anthu aku Mozambique ndi ankhanza ndi kale amawazunza Malawi. Izi mukuyambisa izi musazalire pamawa, muzakaona zokhoma kumeneko. Musatibweresere nkhondo, ifeyo timakhala bwino ndi anthu akumenekoko. Mukaona anthu olemera pali mbulipo amapita ku Mozambique kumakapanga ma business yawo. Ndipo ambiri mwa iwo nthawi imene yankhondo anakwatira kuti anakwatira konkuno ku Malawi, koma mukufuna muzipanga za uchisiru ati chifukwa chokuti mwatumidwa boma anu ati kutumani kumeneko kuti mukakhale kumulanjeko muzizuza ndi anthu. Muzizuza anthu akumulanje kumene kote ndi kumulanje siku lina muzathamangako ndi njuchi mukamufuse kamuzi kuti kunena kuchina kuchitikira pa show ground ndi chani, kodi ambuye ache aboni kalindo anapanga chani, muzathamanga ndi njuchi siku lina kumene koko. Mmazitenga ngati dino madolo anthu aku Central Region mukufuna muzizuza anthu akumulanje. One day you are going to regret. Ine ndine woopsa kwambiri. Nkhani zathu za lero monga amene ndanenera ndizokhuzana ndi men abuse. Ndafuna inu amabungwe komanso inu aboma ngakhale ku parliament, ngakhale kuti parliament yonse imangosunga mamanyaka, ndikufuna muganizire mozama kwambiri mukamalandira nkhani zina zochokera maiko azungu zofuna kuchita promote women and girl child. While I appreciate kunena kuti we need equal rights, koma nkhanza zanyanya kwambiri kwa amuna kuchokera kwa mwana wangobadwa kumene wa mamuna. Mukamuyang'ana background yake ya sukulu mupeza kuti ndi girl child ndi anthu amene akupangidwa treatment yosiyana. Mwana wa mamuna ngakhale ulokuti apeze scholarship sizitheka. Ana amuna ambiri akupangidwa sidelined in the name ofuna kuchita promote girl child. Koma inu simukutha kuona zimene ine ndikuonazo, kunena kuti azungu ndochenjera amadziwa kunena kuti mwana wa mamuna ndi mwana woopsa kwambiri, ndipo akufuna achite weak in this world by promoting weak people amene amatengedwa ngati ndi akazi. Akazi they are not weak. They are not weak once we promote them, but we want equal rights. Kuti pamene inu mukuchita promote mwana wa mkazi kuti apite ku sukulu, mumuchita so promote mwana wa mamuna nayenso apite ku sukulu. And ngati mukufuna kunena kuti asogoleri amawa mumanenawo, we mean women and boys and men. Why promoting mwana wa mamuna wa mkazi yeka, wa mamuna ndikumusiya? The end result ndizi mukuziona pakali pano amuna ambiri they are dying in silence because amaona treatment imene amapasidwa azimayi ajawo aliana. Akakula ambiri wandikuchita graduate samachita respect azimuna awo. Ndafuna ndikuuze ndikuti kuli a lot of men abuse. Amuna atu akuchitidwa nkhanza kungokhala kuti wewe mbanja ntchito yakusowa ndiye kuti mkazi yo amango kupanga nkhanza. Iwe ukakhala kuti sukugwira ntchito iwe ndiwe chisiru. Makamaka ikakhala kuti mwina unali olemera ndiye chuma chako chatha, azimayi ambiri pakali pano pakuthamangisa azimuna awo kufika poma akalipira ulo akadwala kumamenya kumanena kuti iwo kununkha iwo sakuyandikane ndine. Kuachita force ajena azimuna awo kusaina madocuments osintha manyumba, osintha katundu, property yonse ati ikhale mu zina la mkazi ndi ana. Makamaka chisimo chimene chinabwerachi chonena kuti mzimayi ndiye munyako wa chuma ndi ana, chimene chichapesa azimuna ambiri. Munayenera kuti muchite revisit nkhani zimene zizi. Kuli a lot of men abuse. Azimuna ambiri akufera ndithu muntima in silence chifukwa sitimakonda amuna kulankhula. Pamene mamuna akulira ndiye kuti pavuta. Even mankhwala
amene azimuna ambiri akujesedwa mankhwala kwawo kumayiwalira kuntundu kwawo kuyiwalira kuthandiza ngakhale olomayi yache mutamujesa mankhwala. Azimuna ambiri manyumbamu asanduka opepera osavuka chifukwa cha nkhanza zimene azimayi ako apangira azimuna awo. Ena afika saizi yoma ajesa tameki kuma ajesa tameki mibuli iwiri pasiku pakana mamuna kumaoneka ngati ali ndi yezi ndicho linga kuti amwalire atenge chuma. Sitikudziwa kuti iniyo amabungwe komanso aboma mmaganiza bwanji pofuna kuchita promote azimayi okha koma kuasiya azimuna ambiri ndi osaphunzira tikunena pano analephera sukulu chifukwa choonera kuti ngakhale nkhani zopeza ma scholarship kulibe amapeza scholarship ndi mzimayi yekha. And it is so very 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 pathetic. Muzaone nyumba za anthu ambiri olemera azimuna mulibe anaphedwa nkhanza zimene azimuna akuchitiridwa. We need to think positively, think about this issue imene amuna ambiri akufa in silence koma mwina samafuna kulankhula. Nkhani ina yoopsa kwambiri imene ndiyo sirizira siku la lero ndi nkhani imene ino a opposition mukuyenera muziwe kunena kuti ngati si mathematics muichosa muziwe kuti anzano anavota kale ndipo akuthamanga ndi mavoti ochuluka kwambiri. Ndipo ngati simusamala muziwe kuti inu chanu palibe. Kutereko wina afune asafune chakwera azachidwa declared a winner. That is why mwina simazifusa mafuso muzifuse mafuso kuti akukaniziranji kuti mukaone mu system mo, akukaniziranji kuchosa si mathematiki, akupanga zinthu zambiri zonama oti siku limene lili siku lazisankho sikuzakhala ngakhale network icho demu chiziwe. Network sizakhalako kuti anthu azizatumizirana kuti kwakuti kuchitika zakuti pakana zamuchite declare zanuyo through kubera komanso tikubera timakuuza kuti it is a process. Pano pazi we talk now mupite ku Kasungu South, mupite kwa Santhe mukapezeka kuti mukaayimbira anthu akumene kwa amene mmaziwa aku Kasungu taayimbireni mumva kuti kubwera anthu kunabwera anthu zulo atenga zovotera ma ID zimenezo akumachita exchange ndi ndalama ndikumawuza kuti komanso muzilandira zinthu tikufuna tikakuloweseni mu system ya boma. Kodi system ya boma mukutenga pakana chovotera? System yolandirira zinthu mukutenga pakana ma ID? Ndipo amalawi ife ndi anthu omvesa chisoni. Ena ife nditu tikupereka chovotera chathu ndi ID yathu chifukwa cha neti yeni anthu akubwera mizi mukumakunamizani kuti mulandire neti mu 25 mu dezamu kuti mulandire neti tipaseni chovotera chanu mutipasenso ID. Zikumvesa chisoni kutenga anthu nkhani imene ikupita naye ku polisi. Apolisi akwaoza kuti ati ifufuze kaye yeti anthu abweresa ndi evidence yomwe pakana mwana wina zulu anthu amutengera atenga chovotera chaje mapast 8 usiku. Zimene zisizi kuchitika ku Kasungu kokha ayi zikuchitika madera osiyana. Tikunena ku Kasungu kumene anthu akwachulu akuvutika kwambiri. Anthu akachulu akuvutika kumeja kuna Kasungu National Park. Anthu akumene kwa analandidwa malo awo kale kuchokera nthawi ya Kamuzu, nthawi ya Bakiri Muluzi, ya Bingu, ya Joyce Banda, ya Peter Mutharika. Anthu kumene kujako African Parks anali ndi malire. Kasungu National Park inali ndi malire. Lero alanda malo ndi anthu omwe aku Kasungu. Anthu akuzunzika koopsa koma mabungwe Mungu yang'ana. Mabungwe ya maloya azimayi Mungu yang'ana. Kumene koko kukuzunzika azimayi ndi ana mene akuzunzikira anthu kukasasire kuja kunkhata be koma maloya achizimayi simunapite kumeneko. Even maloya oyang'anira za human rights simunapite ku Kasungu. Tapitani ku Kasungu mukaone mene anthu akuzunzikira, mupiteso kukasasire mukaoneso mene anthu akuzunzikira. Bon Kalindo, the DC.
mwana woopsa kwambiri, the most dead and dangerous child from Jeza village tiye Mabuka, box 76 Mulanje, Malawi, Southern Africa.